Buenas yan saludu para todus hamyo guenao huyong, guåhu i amigon-miyu, i che'lon-miyu, yan i besinon-miyu, as Cody San Nicolas Lizama. Para todus hamyo ni mannåna, un dångkolo na biba ha'ånen mannåna ginen hami ni famagu'on-miyu. In sen guaiya hamyo, yan in sen agradesi todu i bidan-mimiyu para i minaolek i familiå-ta siha. Asigurao na i famagu'on-miyu para u kontinua mo'na todu i fina'nå'guen-miyu. Puede bunitu i ha'åni para todus hamyo ni sumelelebra i Ha'ånen Mannåna. Para hami guini, manhosme ham misa giya Santa Rita, ya si Påle' Richard ha bendisi todu i mannåna. Anai esta makpo' i misa, manhånao ham para i gima'-måmi, kosa ki si nanå-hu ha ågang i famagu'on-ña ni manggaige gi sanlagu. Gof dikike' i dinaña'-måmi, singko ha' ham ni mandaña'. Guåhu, si nanå-hu, si tatå-hu, i tiu-hu as Uncle Mike yan i tiå-hu as Auntie Juanet. Lao ya-hu antai guini sa' guåhu mås påtgon gi gurupu, pues guåhu i keridon-ñiha. Ya ya-hu umekungok si Uncle Mike umestoria. Sesso si Uncle Mike umestoria put gi anai påpatgon gui' ya manhasso gui' tåtte put si nanå-ña as nanå-hu biha. Ya ha hasso na gof rekto si nåna, lao rekto sa' put i guinaiya-ña para i famagu'on-ña. Achok rekto si nåna gi mismo famagu'on-ña, tåya' na ha sedi na otro taotao u kuentos båba put i famagu'on-ña. Anai bumola i otro na tiu-hu, ya guaha otro taotao kumasi gui', chaddek si nåna kahulo' para oppe tåtte para u difendi li'e'-ña. Este na klåsen guinaiya i guinaiyan nåna ni ta selelebra på'go na ha'åni. Pues, hu fa'tinåsi si nanå-hu yan si Auntie Juanet meggai na mannge' nengkanno'. Mama'tinas yu' gollai hågon suni, yan potato salad, inafliton mañåhak, yan lumpia. Manunu' yu' steak, yan mahongang. Ya hu nå'yi bula mantekiya, ya ha na'sen mannge'. Ya mamåhan yu' Häagen-Dazs na ice cream para i fina'mames. Hu tungo' na gof guaguan este lao malago' yu' hu gaståyi si nanå-hu yan si Auntie Juanet sa' på'go na ha'åni para siha ya para todu i mannåna. Pues, ginen hami gi familiå-ku, para todus hamyo, un sinsero na biba Ha'ånen Mannåna. Si Yu'os ma'åse' yan adios. Fanu' i guinaiya sa' på'go manhihita.